Dai ni tinang a matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 20 kaw nna 26. Masha hpe nang sat lu na n rai, sat ai wa gaw jeyang dawdan ai hpe hkrum ging ai, nga nna anhte a kaji kawa ni hpe hkang da ai ga nanhte na yu manit dai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun nngai, tinang a kahpu kanau wa hpe masin pawt ai wa kadai rai timung, jeyang ai hpe hkrum ging ai. Bai, tinang a kahpu kanau wa hpe, Raka, masha angawk, ngu tsun ai wa gaw, tara rung e jeyang ai hpe hkam la ging ai. Bai, nang mana ndai, ngu ai wa kadai rai timung, Jehena ngarai wan hte ging ai. Dai rai nna, tawn hkungri de na a shagrau kumhpa hpe nang la sa nga yang, na a kahpu kanau wa nang hpe mara shagun hpa lama ma nga ai hpe myit dum dat ai shaloi, kumhpa hpe tawn hkungri e tawn da nhtawm, na hpunau wa hte shawng htingrai htingrat hkat u. Dai hpang she nang bai sa nna, na a kumhpa hpe shagrau hkungga sak jaw u. Nang shut kau ai masha nang hpe tara rung de woi sa nna, lam lapran e naw rai yang, shi hte alawan htingrai u. Shing n di yang, nang hpe hkaji ai wa gaw, tara agyi a lata de nang hpe ap kau na ra ai. Bai, tara agyi gaw nang hpe sin langa ni kaw ap kau na rai nna, nang htawng jahkrat ai hkrum na ra ai. Ngai nang hpe teng teng tsun nngai, hpang jahtum nang wa ra ai gumhpraw dingseng n wa dingsa nang hpe dat ya na n rai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, pawt sumtawng ai lam na chye lu ga ai. Dai ni gaw san pra ai Barnabas a poi nhtoi shani mung rai nga ai. San pra ai Barnabas gaw shi a wanglu wanglang re ai myit masa hte Pawlu hte kaga masha ni hpe karum shingtau ya ai majaw, masha ni shi hpe grai chye ma ai. Shi gaw shada da pri nem ai hku nga sa chye ai Hkristan uhpung uhpawng hpe gaw gap nga sa chye ai wa mung re. Anhte a hkuhkau lam hta, simsa lam hte shada mara raw ya chye ai ginlam hpe mung gaw sharawt sa chye ai. Ndai san pra ai Barnabas a galaw sa ai kasi kaja hpe anhte mung hkan shatup sa ga law. Shiga madat nu wa ni e, anhte mung tara lam hpe hkan sa ai hta sha n-ga, anhte a myit masin ngasat ngasa ladat ni mung grai ahkyak ai lam ndai chyum mungga daw hta tsun da nga sai re. Shing rai, pawt sumtawng ai, shing n rai, myit machyi ai lam ni hpe chyu sha manat da ai rai yang, kaga masha ni hpe manghkang jaw ya nga ai re majaw, sadi ai hte koi yen sa nna, mara raw ya ai hte bai pri nem hkra galaw shakut sa na matu, aja awa shadum ya nga ai. Kaga masha ni hpe jet ai tsawra myit hte chye madat ya hkat ai hku shani shagu shakut sa nga ga. Dai hku galaw ai rai yang, Madu Karai a tsawra myit hpe shadan shadawng lu ai Karai a kashu kasha ni anhte tai nga ga law.